Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo diyaio hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun. Hayung ha kotorni hani bwsarokni salo puilano chini ha bubagrano ang khuluma tai hamjakma yapharo. Tini o pandani achukphang chini borom gwnang MDC Rabindra Debbarma, bono ani khuluma tai hamjakma. O pandao chief guest chini borom gwnang TTAADC ni CM Sri Runel Debbarma, bono bo ani hamjakma tai chibai. Pandao teibo tongo chini party ni president, ex MLA Sir BK Rangkhol, bono bo ani khuluma tai hamjakma. O pandao chini convener khoroknwi tongo, chini borom gwnang kwtal chini MDC, ex MLA Rajeshwar Debbarma. O pandao tai khoroksa convener tongo chini MLA Biswajit Koloi. Oro chini EM borom gwnang Sir CK Jamatia, jotto MLA, jotto MDCs, tai jotto chini somajni okra somajpoti rok, jotto TTAADC ni administration ni jotto officers, oro jotto ex MLA, ex MDCs, tai oro phai mwchang riphainai o pandano ani rangchakni bukhuksong, takhuksong, jotto dophani, jotto community ni norokno tini hayung ha kotorni hani bwsani salo ang paiphlai paiphlai khuluma hamjakma kuplung yapharo. Chwng tini belai khaino tongthokmani sal. Chini hayung ha kotoro Tiprasa, chwng o Tripura rajyoni bororok khe Tiprasa hwnwi sinijak kha. Indigenous hwnwi sinijakmani abo kisani kok ya. Abo biyang twi sinijak kha, chini kanmung, chumung, rwchapmung, mwsamung, chamung, tongmung. Bebak maino chwng indigenous hwnwi sijago, sinijago, sikriti rijago. Aboni bagwi rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno ang obono koinai. Chini next generation jara tongnai rok, norokbo, norokni tabukni janjani cherai khonai rokno puilano chini kok, mani kokno chwng pogriyaui, chini kanmungno pogriyaui, chini chamungno pogriyaui chwng kaham khe phwrwngwi tisai tubunani bagwi. Tai ani kokno ang aswk logriyaui, o jorao tinini salo chwng kwbangma borokno jaga ri manya, hall chikon, phataro kwbangma bororok achukna jaga manya, hap manya wngwi tongo. Norokni bagwi ang nakar sano, tai tini oro aswk khe chwng jotto pal baksa, kha baksa, yapri baksa khlaiwi, chini naithothok kanmung chumung bai khlaiwi, rwchapmung mwsamung bai khlaiwi, o pandano mwchang riphaimani bagwi ang jottono no paiphle paiphle hambai yapharo, tai norok panda puilani simi paithak jora tongwi thangbai jadi hwnwi jotono no kwcharo, tai jotto chini oro samung tangnai chini takhuk tei bukhuk songnobo belai belai hambai. Ang ani kokno orono mwthak rikha, indigenous Tiprasa dopha ayuk lokthu, chini phan teibo kwrak wngthung o hao, hambai.